10 мамырынан бастап 21 наурыз халықаралық наурыз күні болып келеді. Наурыздың ең маңыздысы наурыз көже. 7 түрлі дәмнен даярланған наурыз көжені тойып ішкен адам молшылық пен ырысқа кенеледі деген ұғым бар. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын. Наурыз келді тағда, жасыл желек тағына, құтты болсын мереке, жана жылға береке. Наурыз, наурыз пен құттықтап, алыс жақын қауышты, көктемдегі жарқын сәт көңілдерге ауысты. Ағайын халайық, мінді назар салайық, мерекесі халықтың наурыз тойын бастайық.